Pastor Suleiman, Johnson Suleiman, na use Jesus take do blood money. Okay, if no be you use Jesus take do blood money, I be say you dey where you die, now you come go buy jet, private jet. So all the blood of Jesus, blood of Jesus wey dey gather, Pastor Suleiman don use am to go do blood money. Oga, Pastor Suleiman use Jesus Christ blood take do blood money. When he never die, he no buy jet. When he don die, to wake up, na you buy jet. Why you use our Jesus do blood money? Eh? Pastor Suleiman, wetin our Jesus do you wey use am do blood money? Eh? Pastor Suleiman go use Jesus take do blood money. Why? Why, Pastor Suleiman? Apostle Johnson Suleiman, he use Jesus Christ blood take do money ritual. Eh? Na no go leave Jesus make e dey. Blood of Jesus. Blood of Jesus. People go carry am take baff. People go carry am take cover. Na only Nigeria dey carry blood of Jesus dey cover road. Una use blood of Jesus cover road. Use blood of Jesus cover hospital. Use blood of Jesus cover transport. Use blood of Jesus take get light. The small one wey dey remain, wey the man something dey carry waka. Apostle Suleiman carry am take go do blood money. Pay me. E pay me. Imagine that concability. Dem go buy private jet. He say, "Bloggers, I will tell your church member to blog after you." Your church member dem be idiot. Na im make dem fit dey follow you. Dem be mumu. Na im make dem fit dey follow you, Pastor Suleiman. Your church member dem be stupid man, dem be stupid woman. Na you get as followers. You understand? For you, for una to dey do those nonsense, nonsense thing. People dey your church there wey no get money to take eat for this Easter. People dey your church there wey be say make dey suffer for this Easter. You carry money now go buy private jet. How can wetin concern Jesus concern private jet? I don't even know. Nigerian pastors, you guys are crazy. You guys are idiots, hypocrites. You don't even know what you are looking for. Sucking human being blood to fresh yourself, abi? Sucking human being blood to fresh yourself. Pastor Suleiman, die with your jet, okay? Die with your jet. Na me talk am. Pastor Suleiman, you die with your jet. Because no be pure money, na Jesus blood money na you do. Understand? I no use Jesus take do blood money take dey enjoy yourself, abi? Man, no worry. He say, "For God so loved the world, he bring his only begotten son to die for our sin." I no come know whether na we no come join the people o, whether na only una sin he die for o. I no know. But for that one, we hold on to another day. Understand? This kind of place, na God dey relax. God, they say God live in mansion. All this kind of place, no be that kind of una Nigeria country again. See am. God live in mansion. My father house, my father house is a mansion. There is a mansion. These are the mansion. These are the mansion people build for their people to see. Not to die first before they go and see mansion. People don't want people to die before they see mansion. Our pastors in Nigeria, you want to kill everybody before they see mansion. Tell them, tell them. Our pastors are bastards. Can you imagine, bro? Pastor go and buy a private jet. A private jet, a pastor. He will go and buy a private jet in Nigeria, stealing all the Nigerian money, killing all the Nigerian people, killing all the Nigerian people for your sake. You are not living, people are not living well. People are dying. You are a pastor. You are using a private jet. When people see Pastor Suleiman, no let me catch you for Holland, eh? No come Holland one day, oh. I tell you, no come Holland. I dey vex for this street. All this na, no try, no come Holland here. If I hear say you dey Holland, man, let me know. Say worry there. Carry people picture. Take, I street I dey for the shout, street I dey, oh, street. I dey complain because the thing don tire me. Me, I dey complain. Me go even want make government come ask me na say wetin you dey do for this street? Why you dey shout like this for this street? What's the level? Eh? What's the level? Na so one dey dey. Or na so one dey dey. Na so one dey dey. Our pastors, Pastor Suleiman, you be Aunshi man. Your Aunshi brother don first come kill Edo State. Then you carry church, take dey kill am dey go so. Make una no worry. Una end time dey come. The judgment is at the back. You understand? So God is going to judge everybody. God is going to judge everybody. And God is going to give you guys dirty. Then we go see. Oh, when God don blow trumpet, make everybody waka go one day, make we stay for queue. Make we see that your pastor wey you dey pastor, pastor, pastor say you no go go there. What's the level? What, Jesus, when he come this life, come teach us. They say Jesus was a teacher. Jesus was a teacher. Jesus came to teach us. Did Jesus buy a private jet? When Jesus came to teach us in this world, did he use a private jet? Or do you think he cannot provide a private jet for himself? Eh? Follow the footstep of your masters, you cannot follow. You are teaching people wrong thing. As a fake pastor in Nigeria, you are. All the Nigerian pastors are fucking fake. They are fucking fake. They are blood-sucking demon. They are evil people. Even I don't want to make. In fact, oh, e pain me sha, e pain me, you understand? Pain me well well. E pain me. Say na some idiot people, like those people wey dey talk say na one person na come open your eye. Those kind people, na im Pastor Johnson Suleman, na im Pastor Johnson Suleman fit dey treat, because na somebody come open your eye. But we the oracle, we are the oracle of Edo State. We, nobody open our eye. We open our eye sotey when I never even reach 18 years, I wan go vote. I say lie lie, I no go vote for PDP and APC. PDP and APP na I vote for, because I don open my eye. Nobody come open my eye. You understand? Nobody come open my eye. Na only me now I need to know say I need to follow where my eye shine go. You understand? Because my eyes no dey deceive me. So Nigeria pastors, they are criminals, they are thieves. They will be prosecuted by God grace. You understand? All Nigeria pastors. Only the pastor I know in Nigeria right now that existing, I will still tell you, the only good pastor I know is Doctor Jesus, Doctor, Master Jesus. That man wey dey build school follow everywhere, e dey build hospital follow everywhere. Yesterday, Paladan dey where for launch hospital. Wetin dem call am? Daddy Freeze dey where for launch hospital. You see? Only that man na write am for him own signboard say offering and tithe is not for pastor, it's for men of God. But Nigeria pastors, African pastors, they suck people blood. They want us to believe in Jesus by force. They want us to believe in Jesus by force because they are going to get money from that Jesus believing. African pastors are bastard. I swear to God that African pastors are bastard. Mostly Nigerian pastors, they are fucking bastard. I must tell you the truth, man. Oh man, no shake it sha, you understand? Me, I leave una like this because I dey vex.